Nyob zoo na, hnub no peb thiaj Nab Toov na. Zoo nkauj tiag thiab, lawv tus dej no muaj ntses thiab na. Cov no muaj ntses tab sis cov no tseem me me, kuv yuav coj nej mus saib cov loj loj nyob tau puag pem qhov dej zaj zaj puag pem na. Zoo nkauj tiag thiab. Xyoo no muaj kab mob lawv tsis tshua tuaj ua si heev na. Nws yog ib co ntses dab tav loj cuag li luaj nkaus ncej puab. Koj saib dub vog hauv, zoo nkauj thiab qhov no tshav kub kub. Zoo nkauj thiab, loj tshaj. Nws saib, zoo nkauj thiab. Cov no yog ntses dab tav na, loj saj. Saib zoo nkauj thiab. Tshav kub tuaj pom zoo nkauj tiag. Thiab Nab Toov zoo nkauj tiag na, puag pem no. Ua tag tsis nco qab thaib puag ntawd nej saib, peb tuaj puag nram qab dej nram tuaj. Ntses coob thiab zoo nkauj saj. Peb tsis paub tias es xyoo no es tsis muaj neeg es tuaj thiaj yom, ces tsis tau yuav a has tuaj, ntses coob tiag tiag. Xiam dai. Saib, coob thiab, zoo nkauj thiab loj thiab, nws ntxim ntxim qab thiab. Cov no lawv tsis pub txhom noj na, tuaj saib laib lawm. Cov no tsis tshua loj heev, muaj tej tug loj loj tsaws. Mus txog qhov twg, puag pem no los tseem muaj cov thiab ne, tab tom khev dub vog puag pem los. Seb, xyoo no muaj covid tsis muaj neeg tuaj pub has, ntses tshaib tshaib plab heev. Tus puag nrad loj loj heev li na, tus ntawd luaj nkaus plab hlaub. Coob tiag tiag. Puag pem no thiab nws tab tom los dub vog dub vog puag pem tej pem los. Nws tsis ntshai neeg li os cov no na. Pais na, peb pais thiaj tau los qhov, pais sab pem. Ua ho, tau tus coj no txawm ntshai dhau los. Ntses pais pem tag los zoo nkauj tiag tiag, koj saib. Tus hluas nkauj no pes sawv pem, ntses pais pem tag li. Es kuv taug tus no txaus ntshai dhau lawm. Ntsia kev tso mam li mus tso nej saib. Tuaj ib co. Ntxim nws yuav coob heev li. Coob tiag tiag, zoo nkauj tiag li. Tus dej los kuj zoo zoo nkauj thiab. Saib zoo nkauj tiag. Nws tsis ntshai neeg li os. Txhob maj hle kab khau. Khiav ib pab ib pab ib pab. Haib tiag tiag. Saib tus no. Txhom ntses saib. Tuav xwb txhob txhom, lawv muab koj ces nplua nyiaj tsis lav. Zoo nkauj tiag tiag, koj saib nws tsis ntshai lawm. Os, yuav tom tiag tiag li os ho. Txhom tus loj loj pem koj na. Txhom cov no koj pob tw. Txaus ntshai tiag, koj saib rau yam li yuav. Coob tiag tiag. Os, lawv thiaj tshaib plab os. Dej ntiav tiag tiag, dej txiag hauv caug xwb, ntses coob tiag tiag. Tus no nkauj dawb li tuaj mus txhom ntses. Lawv qhov chaw no nyob rau จังหวัดน่าน อำเภอปัว hu hais tias dab tsi no. Saib nws caum caum wb los lawm. Coob tiag tiag li os lawm. Leej twg tau tuaj ua si จังหวัดน่าน ces yuav tsum txhob plhaj rau qhov chaw no na, zoo nkauj tshaj plaws thiab muaj ntses coob saj. Muaj rau lawv tauv rau 1 kis lus, 1 kis lus dej, es tsis pub neeg txhom es yug ntses nkaus xwb. Zoo nkauj tiag tiag, cov tom no loj tshaj, ua loj tiag tiag. Yais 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 yais. Kuv tseem thaij video tso YouTube. Ua coob tiag, aib hauv loj tshaj. Tus dub dub tod ob tug sib txig sib txig tod loj tshaj. Nws nce mus rau puag pem no, peb tuaj xav tias ntshe tom chaw tom dej no muaj lawv muag heev tab sis peb tsis yuav tuaj ces tuaj txog ces tsis muaj neeg nyob thiab lawv tsis muaj neeg tuaj thiaj ces tsis muaj a has na. Lawv tshaib tshaib plab, zoo tshaib tshaib plab yog li xav tias lawv tsis ntshai li ua cov tod loj tiag tiag. Cov pem nqis puag pem dej tsis tshaj los, nws nqis puag pem los na, nws nqis lub puag pem lawm. Nws los txog suav no tag. Ho zoo nkauj tiag li os. Xaiv xaiv xaiv. Nyob zoo na, tam no ces kuv kuj yuav pais ua si qhov ntxiv nej saib. Ntawm koj tab tob os. Tshav ntuj kub dhau. Nce caum caum koj. Coob tiag tiag na, leej twg tuaj si tom cov vam naj ces txhob plag qhov chaw no na, zoo nkauj tshaj plaws. Li ntawd sib ntsib dua na.